Osaro-John don go enter wahala for abroad because of dog pepper soup. 2 weeks ago, when Osaro-John wan fit just take land abroad gangan, e don fit enter wahala because Osaro-John no know book. Where dem write "Do not urinate here," Osaro-John come go piss for there because e no know wetin dem write for the signboard. Na police come arrest Osaro-John. Dem come still battle that one. Dem come bail Osaro-John. When dem don bail Osaro-John finish, Osaro-John come still comot there o. E come go their restaurant. E come go eat for abroad. When dem give am food now, e say, "Which kind meat be this one? This kind meat, e no just like am at all." E come call one of the waiter. E say, "Waiter," na that one come o. When that one come, e say, "Abeg, una no get dog pepper soup?" Na that one come say, "Ah ah, dog pepper soup?" Na e say, "Yes, dog pepper soup." E say because for Nigeria, for Africa, Nigeria make dem for come. E say na dog pepper soup na dem dey eat well well. E say because if you fry the head with kind kind, e say you go see the feelings. E come say, e come ask the woman, e say, "Una never eat dog pepper soup before?" Na that one say, "Ah ah, dog pepper soup?" Because e say, "Yes." E say, "Do you eat dog?" Sorry, e say, "Do you eat dog?" The Osaro-John dey say, "Yes, I dey chop dog. I eat dog." Eh? Na the woman come tell am say, "So you eat dog?" He say, "Yes, I eat dog." He say, "Do you even?" The next Osaro-John come ask am say, "You even get dog sef? You have dog?" He say, "I have dog." He say, "Bring the dog. Let me help you to prepare it. If I prepare dog for you and you eat it, you will not eat other meat again." So let the woman just take provoke o. He say, "Osaro-John," he say, "You eat dog?" He say, "Yeah." Na he call police for head. He say this boy na kidnap the dog, na thief the dog. Because Osaro-John no fit know say the man, woman and dog, e don lost. So na dem come talk say na Osaro-John na thief that dog. And dem no, Osaro-John no know say Oyibo and dog, dem be five and six. Dem be brother and sister. Dem be brother and sister because Oyibo dey take dog as human being. Even sef, Oyibo dey even dey wee, dem wee am give dog. So from there now, as me dey talk now, Osaro-John don dey oko. Don dey abroad. Oko for abroad. Prison. So, for prison. No way, because of dog. Because of dog, no way out. You reach abroad, and before you comot, we first dey tell am that time for street to say, "Oga, this you we know your mouth dey ruru, pa, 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 pa. Be very careful." He say, "Okay." Now you don comot reach that side now. Him mouth don go put am for wahala. Now when you travel abroad, if you like reach there, go dey talk anyhow for abroad here. If your mouth put you for wahala, the way Osaro-John mouth take put am for wahala. Now you dey prison now. Only God know when you go take come outside for the prison. How many sentences? Go abroad, go make money, go enjoy yourself. You reach there now, go enter prison. Prison wey you no go for Nigeria o. You don go for abroad because of dog. You no go for Nigeria. Now you don go for abroad. Eh? Go abroad, people dey enjoy, dey flex life for that side. You dey go prison. Una share this video. First thing me don get for your life, prison. Prison. Eh, we come outside now, they come write for your name. Ex-convict. Ex-convict, they come join. Una share this video. Send am, give, especially those wey don travel and wey wan travel. Make dem no go enter the same wahala for abroad. And like and share this video. Follow this page for more.